Քրիստոսի եկեղեցին այս 2000 տարուայ իր պատմութեան մէջ շատ վիճակներէ անցած է, շատ անգամ հալածանքներ, դժուարութիւններ, նեղութիւններ, հաւատացեալներ իրենց կեանքերը տուած են։ Շատ անգամ ալ, ուրիշ անգամներ ալ ներքին հարցեր, վարդապետական տարբերութիւններ, գաղափարի տարբերութիւններ, որ թերեւս օգտակար եղած չեն թերեւս եկեղեցիի շինութեան։ Բայց փառք կու տանք, որ այս 2000 տարուայ ընթացքին եկեղեցին հաստատ կը կենայ, որովհետեւ անիկա Քրիստոսի եկեղեցին է։ Մարդկային կազմակերպութիւն մը չէ, որ այսօր կայ, վաղը գոյութիւն չունենար, կրնայ գոյութիւն չունենալ։ Միութիւն մը չէ, կուսակցութիւն մը չէ, ազգի մը չի պատկանիր, լեզուի մը չի պատկանիր, մշակոյթի մը չի պատկանիր, հապա այդ կը պատկանի Տէր Յիսուս Քրիստոսի, եւ ինչպէս որ ինք խոստացաւ, նոյնիսկ դժոխքի հիմերը անոր պիտի չյաղթեն իր բոլոր դժուարութիւններուն, նեղութիւններուն մէջը։ Սակայն այսօր մեր ուշադրութիւնը պիտի կ'ուզեմ դարձնել հոլովոյթի մը կամ սովորութեան մը կամ վիճակի մը, որ այսօր հաւատացեալներուս մէջ կը տիրէ, ոչ թէ միմիայն Լիբանանի մէջ, ընդհանուր հաւատացեալներուն մէջ, տարբեր երկիրներու, տարբեր եկեղեցիներուն մէջը, որ հետեւեալ ձեւով կ'արտայայտուին հաւատացեալներ եւ կ'ըսեն. «Կարեւոր չէ ամէն ատեն եկեղեցի յաճախելս, կիրակի ներկայ գտնուիլ պաշտամունքներու ամէն ատեն կարեւոր չէ։ Ես կրնամ տունը Աստուծոյ խօսքը կարդալ, Աւետարան ունիմ, Սուրբ Գիրք ունիմ, այսօր 100 թերեւս տեսակ լեզուներով կրնանք կարդալ, մեր գործիքներուն վրայ, թուղթերու վրայ, գիրքերու վրայ։ Կրնամ տունս աղօթել եւ կրնամ պատգամ մըն ալ մտիկ ընել։ Հազարաւոր պատգամներ կան, որ մէկը որ ուզեմ, շատ աւելի լաւ, գեղեցիկ թերեւս պատգամը մտիկ կրնամ ընել, քան ինչ որ իմ տեղական եկեղեցիս ինծի պիտի ցուցնէ ինծի կամ ներկայացնէ։ Եւ այդպէսով իմ գործս կատարած կ'ըլլամ, պաշտամունքս կատարած կ'ըլլամ եւ զԱստուած ուրախացուցած կ'ըլլամ»։ Այս սովորութիւնները լաւ սովորութիւններ են, Աստուծոյ խօսքը կարդալ, աղօթել եւ այլն լաւ սովորութիւններ են, պատգամ մտիկ ընել լաւ սովորութիւններ են։ Սակայն անոնք երբեք եւ երբեք չեն կրնար փոխարինել հաւաքական պաշտամունքին տեղը։ Աստուծոյ խօսքը շատ յստակ կ'ընէ եւ քիչ ետք պիտի տեսնենք այդ խրատները, այդ օրինակները, որ Աստուծոյ խօսքը մեզի կը սորվեցնէ, որ մէկտեղ ժողվուիլը, հաւաքական պաշտամունքը բնաւ չեն կրնար փոխարինուիլ ուրիշ որեւէ մէկ երկրորդական կամ երրորդական ձեւերով։ Հաւաքական պաշտամունքին Քրիստոսի մարմինը, Քրիստոս իբրեւ գլուխ այդ մարմնին կը հաւաքուի եւ այդ գլուխէն հրաման կ'առնէ։ Այդ գլուխը կը մեծարէ, կը պաշտպանէ, կը զօրացնէ եւ զիրար կը զօրացնէ։ Ուրեմն եկեղեցի յաճախելը պարզապէս աւանդութիւն մը չէ եւ աւանդութիւն մը պէտք չէ ըլլայ։ Ատիկա Աստուծոյ պատուէրն է եւ հոգեւոր մեր շինութեան համար շատ անհրաժեշտ։ Մի քանի կէտերով, եթէ կարենանք այսօր ամփոփել, եթէ ոչ, ուրիշ անգամ կը շարունակենք այս նիւթը, քանի որ կարեւոր նիւթ մըն է։ Առաջին կէտի մէջ Աստուծոյ խօսքը մեզի կը սորվեցնէ, որ մէկտեղ ժողվուիլը Աստուծոյ պատուէրն է։ Աստուած պատուէր տուած է, որ հաւատացեալներ մէկտեղ ժողվուին։ Եւ այս պատուէրը մեզի տրուած է առաքեալին կողմէ, շատ համարներ կան, բայց գոնէ այս համարին վրայ կեդրոնանանք այսօր, այս երկու համարներուն վրայ, որ կ'ըսէ Եբրայեցիս 10-րդ գլխուն 24 եւ 25 համարներուն մէջը։ Եբրայեցիս 10, 24, 25, որ այսպէս կ'ըսէ. «Եւ իրարու հոգ տանինք սիրոյ եւ բարեգործութեան մղելով, եւ մէկտեղ հաւաքուիլը չթողունք, ինչպէս ոմանք սովորութիւն ունին, հապա մէկզմէկ յորդորենք, ու այնչափ աւելի, որչափ այն օրուան մօտենալը կը տեսնենք։ Ուրեմն մէկտեղ հաւաքուիլը չթողունք, ինչպէս ոմանք սովորութիւն ունին, եւ ասիկա առաքեալը կը պատուիրէ, որ այս հաւաքուիլը չթողուն այս հաւատացեալները, որոնց ուղղուած էր Եբրայեցիներուն նամակը։ Սովորութիւն բառը այս հատուածին մէջը բանալի բառն է։ Յունարէնի մէջ կ'ըսէ սովորութիւն, այսինքն շարունակական գործողութիւն մը, բան մը, որ միշտ կ'ընենք։ Այսինքն ոչ թէ բան մը, որ մէկ անգամ կ'ընենք, անիկա սովորութիւն չ'ըլլար, կամ երկու անգամ կ'ընենք, սովորութիւն չ'ըլլար։ Բան մը, որ շարունակական ձեւով կ'ընենք, ատիկա կ'ըլլայ սովորութիւն։ Եւ ասիկա կ'ըլլայ ձեւով մը վարքագիծ մը, ճամբայ մը, ուղի մը, որ առաքեալը նկատած էր եբրայեցի հաւատացեալներուն, որուն այս նամակը ուղղած էր, որոնք սկսած էին կանոնաւոր կերպով, սովորական կերպով, կանոնաւոր կերպով բացակայիլ եկեղեցական պաշտամունքներէ։ Եւ քիչ ետք պիտի տեսնանք պատճառներէն մի քանին։ Այսինքն պատահականութիւն չէր, որ եղբայր մը, քոյր մը կը բացակայէր եկեղեցական պաշտամունքէ, հապա կրկնուող, կրկնուող ընտրութիւն, որը յաճախ բխում էր եւ կը բխէր հոգեւոր թուլութիւնից, հոգեւոր տկարութիւնից եւ հիասթափութիւնից։ Առաջին դարու հրեայ քրիստոնեաներ, հիմա պատկերացնենք այս նամակը որու ուղղուած է։ Ուղղուած է հրեայ քրիստոնեաներուն, այսինքն հրէութենէ դարձած եբրայեցիներուն, որոնք իրենց, գիտէք որքան, մշակոյթին, կրօնքին, լեզուին, ազգին կառչած կը մնան եւ իրենց համար ատիկա շատ կարեւոր է։ Եւ սակայն կար խումբ մը այս հրեաներէն, որոնք քրիստոնեայ դարձած էին։ Այդ Քրիստոսը, որ իրենց ազգը խաչը հանած էր, հալածած էր եւ չարչարած էր, սպաննած էին, հիմա այդ խումբ մը կայ, որ Քրիստոսի կը հետեւի, եւ անշուշտ ասիկա բաւական դժուար կացութիւն մը կը ստեղծէր այդ հաւատացեալներուն համար, որոնք թերեւս նեղութիւններու, թերեւս իրենց ընկերներէն, բարեկամներէն, ազգականներէն, ընտանիքէն հալածանք կը ստանային, թերեւս ճնշումներու կ'ենթարկուէին, թերեւս իրենց վրայ կը խնդային, կը ծաղրէին, կ'ըսէին. «Ինչպէ՞ս կ'ըլլայ, որ դուք քրիստոնեայ եղաք, մեր ազգերը, մեր հայրերուն կրօնքը ձգեցիք» եւ այլն, եւ այլն։ Եւ այս բոլորը կը կուտակուէին այս հաւատացեալներուն վրայ, եւ ձեւով մը շատեր անոնցմէ այս մէկտեղ ժողվուելու պաշտամունքի սովորութիւնը կը ձգէին եւ ձեւով մը իրենց տուներուն մէջը, իրենց գտնուած վայրին մէջը այդ պաշտամունքը կ'ընէին, որպէսզի կարենան հեռու մնալ այս հալածանքներէն։ Ուրեմն, պատմականօրէն Աստուծոյ խօսքը մեզի շատ յստակ կ'ընէ, որ ասիկա պատուէր մըն է մէկտեղ ժողվուիլը չթողուլ, եւ հոս տեսանք պատմականօրէն այս վիճակը, որ այդ ժամանակ կը գտնուէր այդ հաւատացեալներուն կեանքին մէջը, որոնք սովորութիւն դարձուցած էին կամաց-կամաց թողուլ մէկտեղ ժողվուիլը եւ հեռանալ, եւ ամէն մէկը իր անձնական ձեւով զԱստուած պաշտել։ Անշուշտ ասիկա իր հոգեւոր հետեւանքները ունէր։ Որեւէ մէկ բան որ կ'ընենք կամ չենք ըներ, իր հոգեւոր հետեւանքները ունին։ Ինչպէս ըսի, բանալի բառը սովորութիւն բառն է։ Հոս սխալ չի հասկնանք, որովհետեւ հայերէնի մէջ քիչ մը տարբեր գրուած է։ Նոյնիսկ ես տարիներէ ի վեր կը խորհէի, որ «եւ մէկտեղ հաւաքուիլը չթողունք», կ'ըսէ համարը, ստորակէտ, «ինչպէս ոմանք սովորութիւն ունէին»։ Ես միտքիս մէջ կ'ըսէի, որ ինչպէս կ'ըլլայ, որ ոմանք, այսինքն կարգ մը հաւատացեալներ սովորութիւն ունին ժողվուելու։ Ոչ, բացատրութիւնը այսպէս է. «Մէկտեղ հաւաքուիլը չթողունք, ինչպէս ոմանք սովորութիւն ունին մէկտեղ հաւաքուիլը թողելու։ Մէկտեղ հաւաքուիլը թողելու։ Եբրայեցի հաւատացեալները այսպէս կ'ընէին, եւ այդ սովորութիւնը, կ'ըսէ, սովորութեան մի հետեւիք, որովհետեւ անիկա վտանգաւոր արդիւնքներ կ'ունենայ։ Իբրեւ հաւատացեալ, ինչ սովորութիւն որ մենք կ'որդեգրենք մեր կեանքերուն մէջը, ատիկա մեր նկարագիրը կամ կը շինէ հոգեւորապէս, հոգեւոր նկարագիրը, կամ վնաս կու տայ այդ նկարագրին։ Եկեղեցական պաշտամունքներէն զրկուիլ, բացակայիլ, թողուլ, ատիկա մեր հոգեւոր կեանքին շատ յստակ է Աստուծոյ խօսքին մէջը, որ մեր խանդը, մեր եռանդը, մեր արդիւնաբերութիւնը իբրեւ հաւատացեալ կը նուազեցնէ։ Մեկուսանալ եւ ըսել, որ ես անձնական պաշտամունքով զԱստուած կը պաշտեմ, պէտք չունիմ ուրիշ հաւատացեալներու ներկայութեան, ատիկա Աստուծոյ մարմնից հեռանալ է, Աստուծոյ մարմինէն հեռանալ է, Քրիստոսի մարմինէն հեռանալ է։ Եւ քիչ ետք պիտի տեսնենք, որ Քրիստոսի մարմինը որքան կարեւոր է եւ մեր դերը ինչ է անոր մէջը։ Եւ ատիկա մեր վկայութիւնը, մեր ծառայութիւնը, մեր գործունէութիւնը կը տկարանայ։ Ինչպէս ես, համարը կ'ըսէ, իրարու հոգ տանինք, ինչպէս ես հոգ պիտի տանիմ, սիրոյ եւ բարեգործութեան պիտի մղեմ իմ եղբայրս, իմ քոյրս, ինչպէս մէկզմէկ պիտի յորդորենք, եթէ ամէն մէկս իր տան մէջ նստած է, թերեւս թելեվիժնի մը առջեւ պատգամ մը մտիկ կ'ընէ եւ վերջաւորութիւն։ Այս խօսքերը, գործերը, խօսքերը գրուած են եւ այս խօսքերը յաւիտենական խօսքեր են։ Ինչ կը պատահի, նոր դարերու ինչ թեքնոլոժիներ կու գան, կրնայ ըլլալ որ դուն նստած ատենդ օր մը թեքնոլոժի մը ըլլայ, որ ամէնքս մէկ հաւաքէ, ոչ, այսինքն նոյնիսկ այդպիսի վիճակներ ըլլան, այս խօսքերը իրականի համար են, ֆիզիքական ժողվուելու համար են։ Եւ առաքեալը այդ օրուայ հաւատացեալներուն, քրիստոնեայ եբրայեցի հաւատացեալներուն կը յորդորէ, որ այս օրինակին չի հետեւին, ինչպէս ոմանք կ'ընեն, կ'ըսէ, դուք ալ մի ընէք, այլ փոխադարձաբար մեզ կը քաջալերէ, որ այս մէկտեղ ժողվուիլը չի թողունք, մինչեւ այն օրուան հասնիլը։ Որչափ, կ'ըսէ, այն օրուան մօտենալը կը տեսնէք, այդքան ալ աւելի այդ ժողվուիլը կարեւորութիւն կը ստանայ եւ իմաստ կը ստանայ։ Լաւ, ասիկա եբրայեցի հաւատացեալներուն համար էր։ Գանք ներկային, մեր ժամանակի եկեղեցիին։ Երբ եկեղեցի կ'ըսեմ, այս միմիայն այս ֆիզիքական հոստեղի եկեղեցին չէ, այլ ընդհանուր աշխարհի վրայ, ուր որ եկեղեցի գոյութիւն ունի, եւ գրեթէ փառք կու տանք, որ աշխարհի բոլոր երկիրներուն, քաղաքներուն մէջը Աստուծոյ զաւակներ կան, ինչպէս անցեալ շաբաթ տեսանք, հեռու Սինկափուր, Աւստրալիա, Աստուծոյ զաւակները կան, զինքը կը պաշտեն, կամ մօտ Հայաստան, Ամերիկա, Ռուսիա, ուր որ կ'ուզէք, Աստուծոյ զաւակները կան եւ եկեղեցի կը կազմեն։ Սակայն այսօր այս մէկտեղ ժողվուիլը, այս թողուլը տարբեր ձեւերով կը պատահի, տարբեր պատճառներով կը պատահի։ Շատ անգամ, շատ քիչ անգամ հալածանքներու իբրեւ արդիւնք կը պատահի։ Աւելի կը պատահի, քանի որ հաւատացեալները իրենց յարմար եղած իրենց կեանքի մէջ վիճակներ եւ անձնական վիճակներ աւելի գերադաս կը սեպեն, քան մէկտեղ ժողվուիլը։ Այսինքն, աւելի կարեւոր է իմ օրուայ ծրագիրս, յայտագիրս, եթէ լաւ կը զգամ, կը յաճախեմ եկեղեցի, եթէ ախորժակ չունիմ, վնաս չունի, այս կիրակի կը բացակայիմ, գալ կիրակի կը բացակայիմ, եթէ յոգնած չեմ, ներկայ կ'ըլլամ, եթէ ուրիշ ընելիք չունիմ, ներկայ կ'ըլլամ, օդը եթէ պաղ է կամ տաք է, Կամ ընտանեկան պարտականութիւն մը չունիմ, ներկայ կ'ըլլամ, եւ դուք գիտէք պատճառները եւ պատճառաբանութիւնները, որ շատ են։ Ուրեմն այսօրուայ դժբախտաբար մեր ձեւով մը հանգիստ եկեղեցիներուն մէջը մեզի եղած յարմարութիւնը եւ մեզի մեր ունեցած անձնական նախընտրութիւնները ալ աւելի կարեւոր կը սեպենք, քան թէ եկեղեցի յաճախելը։ Ասիկա տեսնուած է դժբախտաբար շատ մը հաւատացեալներու կեանքի մէջը, հոս կամ այլուր նոյն վիճակն է, նոյն հոգեւոր վիճակն է։ Ուրիշ պատճառ մը, որ այսպիսի վիճակներ մէջտեղ կու գան եւ հաւատացեալներ ձեւով մը հոգեւոր հաղորդակցութենէ իրենք զիրենք կը կտրեն եկեղեցի յաճախելէ, անձնական հաւատքի փորձառութիւնը աւելի վեր կը սեպենք, քան թէ հաւաքական հաւատքի փորձառութիւնը կամ հաւաքական հաւատքի ծառայութիւնը։ Հաւատացեալ եղբայր մը ունինք, որ ասկէ թերեւս տարիներ առաջ, ձեզմէ շատ քիչերը թերեւս գիտեն, մեկնեցաւ Ամերիկա, անցեալները իրեն հետ կը խօսէի, ըսի. «Եկեղեցի կ'երթա՞ս»։ «Չէ», ըսաւ, «բաւական տարիներ է չեմ յաճախեր եկեղեցի»։ «Լաւ», ըսի, «ինչպէ՞ս կ'ըլլայ ասիկա, ինչո՞ւ, ի՞նչ է պատճառը»։ Ըսաւ, ըսի, սկիզբը հայկական եկեղեցի գնաց, եղբայրութիւն գնաց, վերջը անգլիական եկեղեցի գնաց, մի քանի տարի հոն ալ փորձեց, ուրիշ տեղական լիբանանեան եկեղեցի, հոն լիբանանեան եկեղեցի կայ, հոն ալ փորձեց։ Ըսաւ, վերջաւորութեան ամէնքը գրեթէ նոյնն են, ըսաւ։ Հիմա, ըսաւ, կիրակի օրերը ես, տիկինս կը նստինք, ըսաւ, շատ այսինչ քարոզիչը կայ, իր սերտողութիւնները կը դիտենք, ըսաւ, կիրակի օրը առտու, կը դնենք հեռատեսիլի վրայ, ըսաւ, աղօթք մը կ'ընենք եւ կը վերջանայ։ Լաւ, ըսի, եկեղեցի յաճախելը ո՞ւր մնաց, ըսի, այդ պատուէրը ո՞ւր մնաց։ Շատ յստակ պատասխան չի կրցաւ տալ։ Լաւ, ըսի, զաւակներդ ո՞ւր կ'երթան, այսինքն եկեղեցի կը յաճախե՞ն։ Չէ, ըսաւ։ Այսինքն մի յուսաք, որ ձեր զաւակները եկեղեցի յաճախեն, եթէ դուք չէք յաճախեր։ Այսինքն հակասութիւն մը կ'ըլլայ, բայց թէպէտեւ շատ անգամ այդպէս կ'ըլլայ, զաւակները կը յաճախեն, ծնողները չեն յաճախեր, ատիկա լաւ բան մըն է։ Բայց ինչպէս այս եղբայրը, այս եղբօր պէս շատեր, իրենց անձնական հաւատքի միջոցը, փորձառութիւնը եկեղեցական վիճակէն աւելի լաւ գերադաս կը սեպեն, միշտ այդ տեսանկիւնէն նայելով, որ անպայման սխալ բան մը կայ, ծուռ բան մը կայ։ Լաւ, ըսի, եղբայր, եթէ կատարեալ եկեղեցի կը փնտռես, մեզի լուր տուր, մենք ալ կու գանք այդ կատարեալ եկեղեցին։ Մենք տակաւին մարդկային մարմնի մէջ ենք։ Դժուարութիւն պիտի ըլլայ, անհասկացողութիւն պիտի ըլլայ, զիրար պիտի չհասկնանք, բայց ատիկա ըսել չէ, որ մենք եկեղեցիէն կը հեռանանք։ Այդ հարցերը կը լուծուին, կը շինուին, իր տեղը կու գայ, բայց եկեղեցին թողուլը ի վնաս իր անձին կ'ըլլայ։ Այսինքն, եկեղեցին կը մնայ, սիրելիներ, եւ Տէրոջ շնորհքով պիտի մնայ, որովհետեւ Քրիստոս այդպէս ըսաւ եւ այդպէս պիտի ըլլայ։ Վնասակարը, վնասը մենք կը քաշենք, եթէ մեր մասնակցութիւնը Աստուծոյ ներկայութիւնէն, ժողովներէն, եկեղեցիէն հեռացնենք։ Ուրիշ անգամներ ալ կ'ըլլայ, որ իսկապէս հաւատացեալներ իրարու հետ հաշտ չեն ըլլար եկեղեցիի մէջ, որոշ հաւաքականութեան մէջ, զիրար կը նեղացնեն, կը վիրաւորեն, եւ շատ անգամ ալ հաւատացեալներ յոգնած կ'ըլլան, թերեւս կեանքի ընթացքը, թերեւս երկու գործ պէտք է աշխատի, երեք գործ պէտք է աշխատի, եւ այդ հաւատացեալը չի կրնար ներկայ ըլլալ հասկնալի պատճառներով, բայց սակայն վնասը կը կրէ, վնասը կը կրէ։ Սիրելիներ, եկեղեցի յաճախելը, Աստուծոյ ներկայութեան մէջ գտնուիլը պարտականութիւն մը չէ, հապա մեր հոգեւոր կեանքին համար կենսական պէտք, կենսական անհրաժեշտութիւն է։ Եկեղեցի յաճախելը Չի յաճախելը կ'առաջնորդէ մեր հոգեւոր թուլացումին, հոգեւոր կեանքէն պաղելու առաջին քայլը անտեղէն կը սկսի։ Իսկ հոգեւոր ժողովներու մասնակցիլ հաւատացեալներու ներկայութեան մեր կեանքերը կը զօրանան, կը քաջալերուին, մենք կը քաջալերենք եւ մենք կը քաջալերուինք։ Ամէն մէկս որ հոս նստած ենք, թերեւս ըսես, եղբայր, ես նստեր եմ, պարզ մտիկ կ'ընեմ, երգեր կ'երգեմ։ Այո, քու նստելովդ եղբայրդ կը քաջալերես, քու նստելովդ իրարու հոգ կը տանինք, քու նստելովդ, իմ նստելովս մէկզմէկ կը յորդորենք, երբ սխալ տեսնենք, զիրար կը յորդորենք, երբ ինկած մը տեսնենք, տխրած մը տեսնենք, զիրար կը յորդորենք։ Եւ առաքեալը կ'ըսէ, այնչափ աւելի, որչափ այն օրուան մօտենալ, այսինքն չափը կ'աւելնայ, որչափ Քրիստոսի երկրորդ գալուստը մօտենայ։ Չորրորդ, այս համարներուն մէջ կը տեսնենք, նայինք, որ որքան աստուածաբանական խորք ունի այս մէկտեղ հաւաքուիլը։ Աստուծոյ խօսքը, դարձեալ առաքեալը, Առաջին Կորնթացիս 12:27-ի մէջ կ'ըսէ. «Արդ դուք Քրիստոսին մարմնինն էք, եւ իւրաքանչիւրը մաս կը կազմէ անոր մարմնին»։ Դուք Քրիստոսին մարմինն էք, հաւատացեալներուն կ'ըսէ, եւ այլ ալ կ'ըսէ Կորնթացի հաւատացեալներուն։ Եկեղեցի մը, որուն մէջ շատ սխալներ, մեղքեր, գայթակղեցուցիչ վիճակներ կան, երբ կը կարդաք Կորնթոսի նամակները, եւ սակայն կ'ըսէ, դուք Քրիստոսի մարմինն էք, եւ իւրաքանչիւրը, իւրաքանչիւր հաւատացեալ մաս կը կազմէ անոր մարմինին։ Եբրայեցիս թուղթը մեզի կը ներկայացնէ Քրիստոս իր գերազանց լոյսին մէջը, իր գերազանց զոհողութեան լոյսին մէջ կը ցցնէ մեզի Քրիստոսը։ Հետեւաբար, Քրիստոսի մարմնին մէջ մաս կազմելը մեզի համար ուրախութիւն, հպարտութիւն, եթէ այդպիսի բան կայ, ճակերտեալ, հպարտութիւն պէտք է ըլլայ։ Եւ ատիկա մեզ շինելու, զօրացնելու եւ հաւատացեալները իբրեւ հաստատելու միջոց կը գործածուի։ Ամէն մէկս Քրիստոսի մարմնին մէկ մասն ենք։ Պզտիկ մասն ենք, թերեւս աննշան մասն ենք։ Մեզմէ շատ աւելի մեծ հաւատացեալներ կան, հաւատքով մեծ, ծառայութիւնով մեծ, գործունէութիւնով մեծ, սակայն մենք կրնանք Քրիստոսի մարմնին մէկ փոքր մասը կազմել, սակայն փառք կու տանք, որ այդ մասը, այդ մարմինին մասը կը կազմենք։ Երբ մէկտեղ ժողովուիլը թողունք, մենք կը ժխտենք եկեղեցիի էութիւնը, որպէս Քրիստոսի մարմին։ Ըսել կ'ուզենք, կարեւոր չէ, ես այդ մարմինին մասն եմ, բայց այդ մարմինէն հեռու կրնամ գոյատեւել։ Կրնաք խորհիլ, եթէ մեր մարմինէն մաս մը այսօր ճկոյթ մատս ըսեմ, առնեմ, պիանոյին վրայ դնեմ եւ ըսեմ, «Դուն հոն գոյատեւէ, ես ալ հոս գոյատեւեմ»։ Այդ մասը, մարմինին մէկ պզտիկ մասը պիտի մեռնի, պիտի ոչնչանայ, որովհետեւ մարմինէն հեռացաւ, որովհետեւ մարմինէն սնունդ պիտի չառնէ այլեւս։ Եւ ատոր արդիւնքը պիտի ըլլայ իբրեւ հաւատացեալ մեր գործունէութիւնը, մեր ծառայութիւնը, մեր շինութիւնը կամաց-կամաց պիտի տկարանայ, պիտի ոչնչանայ։ Եկեղեցական կեանքէ դուրս մնալը կը նշանակէ զրկել մեզ շատ մը շնորհքներէն, որ Աստուած եկեղեցիի միջոցաւ կը յայտնէ մեզի, կու տայ մեզի։ Սուրբ Գիրքի ուսուցում, Սուրբ Հաղորդութիւն, աղօթք, ծառայութիւն, քաջալերութիւն, այս մէկ համարին մէջը քանի-քանի յորդորանքներ կան, գործունէութիւններ կան, իրար հոգ տանիլ, սիրոյ եւ բարեգործութեան մղել, մէկզմէկ յորդորել, եւ ասոր պէս հարիւրաւոր համարներ կան, որ կը ստանանք Իբրեւ հաւատացեալ այս ծառայութիւնները, այս օրհնութիւնները Քրիստոսի մարմնին մաս կազմելով եւ եկեղեցի յաճախելով։ Առաքեալը Եբրայեցի հաւատացեալներուն կը զգուշացնէ եւ կ'ըսէ. «Ինչպէս ոմանց սովորութիւնն է, դուք այդպէս մի ընէք։ Այդ սովորութիւնը մի որդեգրէք եւ անոնց պէս մի ընէք, որովհետեւ ատիկա կը տանի հոգեւոր մեկուսացման, եւ հոգեւոր մեկուսացումը կը տանի հոգեւոր թուլութեան, հոգեւոր ձեւով մը յուսահատութեան, եւ զիրենք կը զգուշացնէ, որ այդ վիճակին մէջը չի շարունակեն։ Ան կոչ կ'ընէ, որ հրաժարին մեկուսանալէ, հապա ընդունիլ զիրար եւ այդ ժողվուիլը, որ շատ անգամ գաղտնի կ'ըլլար, շատ անգամ թերեւս դժուար կ'ըլլար, շատ անգամ թերեւս տուներու մէջ կը հաւաքուէին, այդ ժամանակ, որ տակաւին եկեղեցին նոր կը հիմնուէր, սակայն պէտք էր եւ կարեւոր էր, որ հաւատացեալներ հաւաքուէին, որպէսզի իրենց հաւատքը զօրանար, մեծնար, աճէր եւ հաւատքի իբրեւ արդիւնք իրենց ծառայութիւնները շարունակէին։ Այս խրատները մեզի համար տրուած են, եւ եթէ անոնք անտեսենք, ատիկա մեր հոգեւոր փլուզումին կրնայ տանիլ եւ հոգեւորապէս, հոգեւոր պաղութեան, հոգեւոր սառեցումի վիճակի կրնայ տանիլ։ Շատ անգամ լսած էք, եթէ ածուխ մը առնենք, կրակի մէջ դնենք, այդ ածուխը շատ շուտ կը վառի, իր տաքութիւնը շատ երկար կը պահէ։ Բայց եթէ այդ ածուխը առնենք, մինակը դնենք, կը տեսնաս, որ 2 վայրկեան, 5 վայրկեան եւ ատկէ ետք ոչնչացած է, մարած է, իր տաքութիւնը կորսնցուցած է եւ այդ տաքութիւնը բոլորովին ազդեցութիւն չունենար։ Երկրորդ կէտ մըն ալ պիտի առնենք, ուրիշ կէտեր ալ կան եւ պիտի վերջացնենք այս օրուայ այս սերտողութիւնը։ Եկեղեցին Քրիստոսի մարմինն է։ Առաջինը տեսանք, ինչու պէտք է մէկտեղ ժողվուիլ չթողունք, որովհետեւ անիկա հրաման է, հրաւէր է։ Այսօր թագաւորներ, նախագահներ հրաման երբ տան, իրենց ժողովուրդները կը հնազանդին եւ զայն կը կատարեն։ Ուրեմն մեր թագաւորն ալ այդ հրամանը կու տայ։ Երկրորդ, եկեղեցին Քրիստոսի մարմինն է։ Ինչպէս քիչ առաջ տեսանք համարը, արդ դուք Քրիստոսի մարմինն էք եւ իւրաքանչիւրը մաս կը կազմէ անոր մարմնին։ Դուք Քրիստոսի մարմինն էք։ Եւ ամէն հաւատացեալ այս մարմնին մէջը իր դերը ունի։ Ինչպէս մեր մարմնին մէջը շատ գեղեցիկ կերպով առաքեալը եկեղեցին կը նմանցնէ մարմնի, ինչպէս մեր մարմնի մէջը ամէն մէկ գործիք իր դերակատարութիւն ունի, իր պարտականութիւն ունի, եւ վայ եկեր է, եթէ այդ գործիքներէն մէկը կենայ, անհանգիստ կ'ըլլանք, հիւանդ կ'ըլլանք, բժիշկի կը դիմենք, կը խանգարուի, թերեւս հարիւրաւոր գործիքներ կ'աշխատին, բայց մէկ հատը եթէ կենայ, գիտենք ինչ կ'ըլլայ մեր մարմինին վիճակը։ Եկեղեցին այն վայրն է, որ հաւատացեալներ մարմնի մաս կը կազմեն եւ մարմնին օգտակար կը դառնան իրենց պարտականութիւնը կատարելով։ Եկեղեցին այն վայրն է, որտեղ հոգեւոր պարգեւներ մէջտեղ կու գան եւ ատոնք կը գործադրուին, կը սորվեցնելը, ծառայելը, քաջալերելը, իրարու մղելը, իրարու յորդորելը եւ այլն, եւ այլն։ Եւ հոգեւոր մեկուսացումը, հոգեւոր մեկուսացումը այս գործին վնաս կու տայ։ Թէ մեր անձին վնաս կու տայ, թէ մեր եղբայր քոյրերուն վնաս կու տայ։ Եփեսացիս 4:11-էն 13 այսպէս կ'ըսէ։ Այս գաղափարը Պօղոս առաքեալ շատ աւելի մանրամասն ձեւով կը բացատրէ եւ կ'ըսէ. «Եւ ինք մէկ քանին տուաւ առաքեալներ ըլլալու, մէկ քանին մարգարէներ, մէկ քանին աւետարանիչներ, մէկ քանին հովիւներ ու վարդապետներ»։ Եւ շարքը երկայն է։ Թերեւս մենք առաքեալներ չենք, մարգարէներ չենք, բայց Քրիստոսի մարմնին մաս կը կազմենք։ 12-րդ համարը այսպէս կ'ըսէ. «Սուրբերուն կատարելութեանը համար», սուրբերուն կատարելութեանը համար, պաշտօնին գործին համար, Քրիստոսի մարմնին շինութեանը համար։ Մինչեւ, կը տեսնէք, դարձեալ մինչեւը կայ, մինչեւ ամէնքս ալ հասնինք հաւատքին ու Աստուծոյ Որդին ճանչնալուն միաբանութեանը, կատարեալ մարդ ըլլալու, Քրիստոսի լման հասակին չափը ունենալու։ Անշուշտ այս համարները իրենց խորունկ բացատրութիւնները ունին, բայց մեր ժամանակը հիմա չի ներեր։ Եթէ ջութակ մը առնենք եւ ջութակահար մը նուագէ գեղեցիկ, կ'ուրախանանք, մտիկ կ'ընենք, հաճոյք կ'առնենք։ Եթէ այդ ջութակը երկու ջութակահար ըլլայ, շատ աւելի գեղեցիկ երկու ձայն կ'ունենայ եւ աւելի գեղեցիկ երաժշտութիւն մը դուրս կու գայ։ Բայց եթէ 100 ջութակահար նուագեն, մեծ սիմֆոնիկ օրքեստրա մը, որ պատրաստուած է, որքան գեղեցիկ ձայն կը հանեն, երաժշտութիւն կը հանեն, եւ այդ երաժշտութիւնը հանդիսատեսները կ'ուրախացնեն, եւ գաղտնիքը այդ է, որ այդ երաժիշտները, այդ ջութակները կը գործածուին համաչափ, ինչպէս որ իրենց տրուած է պարտականութիւնը։ Այո, մէկ երաժիշտ կրնայ իր տունին մէջը նուագել եւ ինքը միայն ուրախանալ, բայց եթէ այդ երաժիշտը եկեղեցիի մէջ, թատրոնին մէջը կամ սրահին մէջը նուագէ, ժողովուրդը կ'ուրախանայ։ Եւ եթէ 100 երաժիշտներ նուագեն, շատեր կ'ուրախանան, կը լսեն, հաճոյք կ'առնեն եւ իրենց հոգին կը զուարճանայ։ Այդպէս ալ է եկեղեցին։ Կրնանք մենք մեր անձնական միջոցներով, վիճակներու մէջ մեր ջութակները նուագել եւ կամ զայն գործածել Աստուծոյ փառքին համար, զիրար շինելու, քաջալերելու եւ մէկզմէկ յորդորելու, եւ ատոր համար է, որ պէտք է այս ջութակները քով քովի գան, ինչպէս առաքեալը կ'ըսէ Եբրայեցիներուն, մէկտեղ ժողվուիլը չթողունք, ու ինչպէս ոմանք սովորութիւն ունին, հապա մէկզմէկ յորդորենք ու այնչափ աւելի, որչափ այն օրուան մօտենալը կը տեսնենք։ Ուրիշ պատճառներ ալ կան, որ եթէ Տէրը կամի, գալ շաբաթ կամ գալ կիրակի կամ միւս կիրակի կը շարունակենք, որ այս նիւթը կարեւոր նիւթ մըն է, որ ինչպէս մեր եկեղեցի յաճախելը Աստուծոյ կամքն է, հրամանն է, եւ ինչպէս իբրեւ հաւատացեալ մենք այդ հրամանը պէտք է կատարենք իր փառքին համար։